Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa azwaji wa dzurriyyati wa ahli baiti ajma'in. Thumma ila hadrati ikhwani minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa sholihin wa sahabati wa tabi'in wa jamil anbiya usamma bin Khidir, Nabiyuna Ilyas, Nabiyuna Sulaiman wa Nabiyuna Ibrahim, sahabati Rasulullah Husan, sahabatil Badr wa sahabatil Uhud, wa amati Nabi Sayyidina Abbas wa Sayyidina Hamzah wa khulafai wa Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali karamallahu wajhah radhiyallahu anhum ajma'in, wa ummahatil mu'minin khususan Sadati Khadijah wa Sadati Aisyah wa Sadati Fatimah wa sababain fil jannah Sayyidina Hasan wal Husain wa a'immatil arba'atil mustahidin wa muqallidina fiddin wa jamil awliya aina makan masyarikil ardi wa maghribiha bariya wa bariya Husain Syahud biwa bana sumadan Syahbul Qadir al-Jilani qaddasallahu sirahul aziz wa Sayyidi As-Sakoti wa Sayyid Ma'ruf Al-Karohi wa Sayyid Yusuf Al-Hamdan wa Sayyid Junid Al-Baghdadi wa Sayyid Faqih Muqaddam Al-Hadra Mauti wa Sayyid Hasan As-Sadili wa Hujatil Islam Al-Imam Al-Ghazali wa jami'il awliya itis'afil jawi sunan wali songo wa man ajazana min ulama'ina wa masyayikhina ila muntaha khususan muasisi jami'ati nahdlatil ulama sebagai khalil Bangkalan Basim As'ari Mbah Wahab Asbullah Mbah Bisu Samsuri Mbah Fakih Mas Kumambang Simbah Kiai Soleh Darat wa khususan muasisi ma'adil Bambakaitul Karim Bakai Marzuki Bakai Mahaus Alim Bakai Jauhari Fadl Simbah Kiai Tis Marzuki Simbah Kiai Masum Jauhari Simbah Kiai Imam Yahya Simbah Kiai Aziz Mansur Simbah Kiai Toha Simbah Kiai Bahar wa muasisi ma'adil Asem Simbah Kiai Maksum Azjati Ma'usul wa muasisi ma'adil Langitan Simbah Kiai Telati Simbah Kiai Fakih Abdullah Fakih Azjati Ma'man Tasabailah wa muasisi hadal ma'ad Abi Syekh Azamuddin Majati Simbah Kiai Nawas Simbah Kiai Tulasidik Simbah Khalil Simbah Kiai Junaid Simbah Kiai Salim Raden Sahid Mantingan Simbah Kiai Nuriman Simbah Kiai Raden Masoya Putra Simbah Kiai Sunan Tegal Arum Simbah Kiai Sultan Agung Wajati Simbah Kiai Siddiq Yakasi Simbah Kiai Asnawi Simbah Kiai Cindi Amah Hadati Untung Surabati Rasman Hadati wa muasisi Mahadi Simbah Kiai Talha wa Mahadi Tegal Simbah Kiai Khudari wa Sajati wa Usul Afu Mata Sabilahi wa akhi Simbah Kiai Abdurrahman Khudari wa akhi Simbah Kiai Wasim Al-Fatih wa akhi Kiai Syahir wa akhi Kiai Abdullah wa akhi Kiai Syami'an. Inna Allah yu'ali darajatan bil jannah a'adallahu alaina min barakatihim wa karamatihim ma'aswawi ulumin bidari syai'un lillah lahu wa lahumul fatihah. Alhamdulillah
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى حضرة أمي وآخي يا رفقي عزيز ثم آخي بسم الله وسراته الله أمرهم وأبقاهم في صحة وعافية وسلامة. لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. وببركة هذا اليوم معراج النبي صلى الله عليه وسلم hasil maqasidana wa maqasidana wa jama'atina wa yawatina khususan linailil ilmi manfa'ah wa kafitin wa wa najawah wal fawza fid dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alum wa ta'alim al-ifadah wa istifadah wa tadakkur wa tadkir wa tamasuk bi kitabillah sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam ali'illahi kalimatillah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Termasuk tata kramane malih kanggone wong sing alim ya. Termasuk etika bagi orang yang alim itu ketika duduk di hadapan majelisnya hadirin, orang yang datang pada majelis tempat dia mengajar ya, itu harus menampakkan ayo ketok ngadepi nggih. Maksudnya ngadepi piye? Ya harus bisa dilihat atau melihat seluruh hadirin. Orang yang datang pada tempat ngaji tersebut. Wal yuwaqi wa afadilahum bil ilmi awis sini awis salahi aws sarafi. Dan sebaiknya bagi seorang alim itu juga menghormati pada orang yang lebih utama di antara hadirin tersebut, baik dalam utama dalam segi umur atau perilaku yang baik atau kedudukan kemuliaan orang yang hadir dalam majelis taklimnya. Ini ya kudu dimulyakake karo sing wong mulang ngaji mau. Makanya kalau di tatanan Jawa niki wis apik untutane. Saya ngaji malam balik utawa kiai sing ngaji mesti ulama anal kiwam atau ulama anal afadil ngene wonten ngesanipun wong kiai niki nyebut-nyebut karena mboten kesupen dumateng sedaya sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kinabekten. Nah, misalnya anaknya kita itu namanya ikraman
dilahum itu diantaranya. Akhirnya ya nek ana pejabat pemerintah ya tetep ngomong wonten usanipun panembanging praja ingkang tansah tuhu kinabekten. Ngono kuwi ta? Misale pangembat pangembaning praja ingkang tansah tuhu kinabekten. Boten kesupen dhateng sedaya hadirin hadirat ingkang minulya. Nah, itu berarti napa etika seorang alim memang harus seperti itu. Oh, aku teko-teko misalkan mulang dalam majelis taklim ya semeng teko. Wis rampung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah alhamdulillah. Wis bangun langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Enggak, iya enggak. Nggih. Kalau dalam majelis taklimnya harus seperti itu. Lah nek ngajine terus pendak nunjuk apa ya kudu ngono. Ingkang santu ingkang minulya kentekan wektu kan. Luwih apik dienggo ndonga nggo anu. Kalau santrine misale ta kata kanca. Ketika nganungan ngaten. Lah wa yarfa'uhu ma'ala hasabi taqdimi fil imamah, dan kemudian seorang alim tadi juga mengangkat pada hadirin atau meninggikan kedudukan hadirin ya, dalam sisi dijadikan imam dalam sholat itu ya sesuai dengan mendahulukan sesuai dengan keutamaannya. Nek ana sing alim maneh kodeke luwih tuwa yo yene kuwi Syekh Mandonom najan misale yo ngalim yo nek kon imami salat yo dikekke sing luwih sepuh, yang lebih tua, yang lebih alim. Atau sebaliknya mungkin karena dalam konsep imamah itu kan yang utama, yang paling utama adalah al-afqah, yang paling ahli fikih, kemudian al-aqqa yang ahli wacan Quran, baru kedua al-asan, maksudnya apa? Umur yang paling tua. Kemudian setelah itu al-ajmal, yang paling ganteng. Jadi rasa sok maju-maju dadi imam nek ora mongso ganteng. Misalnya ini guyon kan. Tapi bener nang fikih ngono kuwi, ngono lho. Aku ora ngonekke kowe maksude guyon iki, ngono ya. Nang konsep fikihnya itu seperti itu. Jadi urutan uluwiyatil imamah, prioritas menjadi imam itu yang pertama adalah afqah, alim fikih, kemudian aqqa, kemudian asan, baru ajmal misalnya. Ketika ada orang ahli fikih, podo-podo ahli fikih, ning sing siji ahli wacan Quran, sing siji ahli wacan Quran. Piye? Ya dimenangke sing ahli wacan Qur'ane sing kon maju. Tapi ana sing wacane kurang apik ning ngalim fikih. Wacane durung tidak sebagaimana wong sing ora alim fikih. Sing ora alim fikih wacane Quran apik. Ngerti? Ahli Qur'an. Sing ahli fikih ora aqqa, diutamakan mana ya sing afqah sih. Paham mboten? Fikih, ahli fikih, ahli aqqa ya padha. Ning sing siji nom, sing siji tuwa ya dimenangke sing tuwa. Paham mboten? Padha-padha
ahli fikih wacane apik padha tuane seumuran ya dipilih sing luwih ganteng endi. Aman. Diteruske meneh wis padha fikih ahli fakih padha-padha fakih padha-padha kuwoke padha-padha tuane padha-padha gantenge ya. Sing dipilih ada dua pendapat. Yang pertama mengatakan napa mu'tadilul hilqatihi. Jadi dalam si napa sedengane tetep kejadiannya wong, artinya apa fisiknya itu lebih pantas mana. Tapi ada satu ulama yang mengatakan langsung dipilih luweh ayun di bojone. Pakai pembahasan pakai sampai sakmono nanggon imam salat ning ngene. Sampeyan buka di ana dibajui kitab-kitab fikih tentang maratibul imam. Enten. Paham ya? Dadi ning kaya saiki wong senane ming pangkat cah. Wah mongso ya ahli fikih pengen dadi imam masjid, imam mas. Khotib wis malam nek wis disebut dadi khotib masjid jamak misalnya. Alah. Padahal menjadi imam itu konsekuensinya tinggi. Tanggung jawabnya besar. Jadi rasa sok pengen maju ini kayak kaos yang sampean gawe rebutan iso. Nggih. Ampun rebutan dua sih nang kampung. Ono sing pancen gelem maju wis monggo. Ngono lho. Kan nggih. Enak urip ngono enak santai. Pun. Lah. Wa yatalatafu bil baqina wa yukrimuhum bi husnil kalami wa talaqatil wajhi wa husni mazidil ikhtirami. Dan seorang alim, seorang kiai atau guru atau mudai atau apapun yang mempunyai keilmuan di dalam bidang agama niku ketika mengajar juga harus bersifat latif, bersifat lembut kepada selain dari yang sudah diutamakan tadi itu ya bersifat lemah lembut. Dan juga wa yukrimuhum bi husnil kalam, ya mulyake nganggo apa apike pengendikan. Lek ngomong ya sing apik, sing halus misalnya. Ora dadi santri nang pondok ya karo kancane wis bola-bali misah-miso. Nang misalnya daerah Jogja misalnya nyopo koncone piye to ayo aja lah ya santri ngono iki apa bedane santri kalih mboten gitu. Artinya seorang alim juga harus memuliakan selain orang yang sudah diutamakan tadi dengan baiknya perkataan. Di samping itu juga harus napa talaqatil wajhi. Ketika bertemu dengan napa auden atau hadirin itu harus dengan wajah yang napa cair, ora kok besengut salam aja nggih misalnya kayak gitu. Terus
wa husni mazidil ikhtiram, dan harus senantiasa memperbaiki tambahan untuk memuliakan kepada hadirin. Wa yakumu li akabiri ahlil Islam ala sabilil ikram, dan seorang alim, seorang kiai, ustadz, guru ngaji, guru-guru sekolah ilmu agama itu dia harus berdiri, adab itu harus berdiri ketika bertemu atau menghadapi orang-orang yang punya kedudukan tinggi di dalam agama Islam. Ketemu ustadz sing luwih senior atau kiai sing luwih sepuh ya kudu cuma kowe kiai ditekani kiai ngadeg kowe ora gelem repot kowe. Paham? Bahaya. Wa yaltafitu ilal hadirina iltifatan qasada bihasabil hajjah, dan sesekali harus menoleh kepada hadirin seorang alim itu ketika dalam dirosahnya dengan disesuaikan dengan kebutuhannya. Ya tetap kudu ditolak. Ora kok ngulang atau ndelok sing diulang mboten kene ya. Nggih. Wa yahusu may yukallimuhu aw yas'aluhu bimazidil iltifati ilaihi wa iqbali alaihi wa in kana saghiran aw wadi'an. Dan dia harus mengkhususkan, justru lebih mengkhususkan pada orang yang sedang mungkin mengajak bicara dia atau bertanya pada dia. Ini lebih dikhususkan untuk iltifatnya. Perhatiannya dia delok kalau wong sing takon kudu lebih. Dalam menghadapinya nggih kudu lebih. Wa in kana saghiran aw wadi'an, walaupun yang bertanya tadi itu lebih ke anak kecil atau orang yang rendah, ya tetap kutungan. Dumeh ana cah cilik takon, suara takon lho cah cilik. Utawa nek ngene, misale ana cah cilik takon ora dingetke, meneng wae. Ya ampun, ya harus tetap tawajuh bil iqbal untuk atau orang rendahan. Misalnya salah satu jamaahnya itu mengkuli bangunan maupun takon lah tak gubris bahasan lurah atau camat sing takon, oh gimana Pak Lurah ya ya pas bahasan sing takon kuli bangunan apa? Aku takon wasa kawaku takon kono. Misale. Iya repot. Paham nggih? Karena apa? Ngendikane Mbah Hasim, fa in kadzalika min af'alil mutakabbirin. Seorang alim kok meninggalkan hal-hal yang sudah diungkapkan di atas tadi, maka dia sudah masuk kategori orang yang mengerjakan kesombongan, atau itu masuk kategori perbuatan-perbuatan orang yang sombong. Ngendikane Mbah Hasim ngaten. Kayak Bali Mondok misalnya, kayak diangkat dadi imam langgar doyong ngono wae. Gayane wis ora karuan. Disapa wong ora oleh. Sik to gek sibuk. Wah ya. Repot wong ini repot wong ini. Termasuk etika orang alim ketika mengajar itu
sebelum mulai mengajar dia harus wayuqaddimu 'ala su' fit tadris wa atasya'in min kitabillahi ta'ala. Sebelum dia itu menjalankan tugas mengajar itu akan mulai mengajar, dia sudah melaksanakan apa? Membaca sesuatu yang ada di dalam Al-Qur'an. Ayat apa diwaca? Makanya kalau Buya sering membaca Fatihah, ayatun min ayatil Qur'an, suratun min suratil Al-Qur'an. Kan ngeten. Tujuannya untuk apa? Tabarukan wa tayammum, untuk mengambil berkah dari ayat Al-Qur'an tadi. Setelah itu wa yad'u aqibal qira'ah li nafsi wa lil hadirin wa lisairil muslimin. Setelah membaca niku ya tetep ndongake nang wong donga sing kanggo kemanfaatane awake dhewe lan wong sing padha hadir nang majelis iku lan sedaya wong muslim. Makane misale bar Allah disebutke jenenge njuk napa? Langsung donga innallaha yu'li darajatahum fil jannah adallahu alaina. Alaina walisairil muslimin, mana ya kenal? Bibarakatihim wa aswawi ulumihim wa anwarihim ustasah tambah apa? Ya Al-Fatihah. Nek gak ngono ya kowe maca Fatihah sing yo kek ndongake saged. Paham mboten? Nek gak ngono ya bar ngono yo engko rampung ngaji kek ndonga bareng. Paham mboten? Itu etikane. Lah wali waqifi makani ingkana fi madrasati mauqufatin aw nahwiha jazaan li husni fi'lihi wa tahsilan li qasdihi. Dan juga mendoakan orang yang mewakafkan tanah itu kalau memang tempat yang dia buat ngajar itu adalah wakafan. Maka Allah maj'al hadzal ard misalnya makmuratan bidarsi wa ta'alum. Misalnya ngeten nggih. Hadzal makan makmuratan bidarsi wa ta'alum. Ngake kuwi. Untuk ya Allah maj'al liwaqi fi hadzal makan. Mahumatan indaka ya rabbal alamin. Mugi-mugi panjenengan dadosaken tiyang sing wakaf nang panggonan niki panjenengan welasi tengesane panjenengan. Ngoten nggih. Wazid rizqahu. Ngoten ya kan panjenengan tambahi rezekine. Wah dongake nggih. Nek ana kok kowe sesuk oleh wakafan oleh au nahwiya itu misalnya oleh hibah dihibahi wong ini ditungake. Untuk apa tujuannya seperti itu? Jazaan li husni fi'lihi wa tahsilan li qasdihi. Untuk membalas kebaikan daripada si wakif dan napa menghasilkan tujuan wakif. Ndonga termasuk ikhtiar batin. Nggih mboten? Nah,
Setelah itu summa yasta'idu billahi minasyaitonir rajim wa yusammillahi ta'ala wa yahmaduhu wa yusalli 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Kemudian maca ta'awudz, maca bismillah, ndongake selawat nang Kanjeng Nabi, keluargane lan sahabat-sahabate, terus njalukke ridho nang para a'immatul madzhab, a'immatul Islam. Yuk kek mulai ngaji ya. Paham kan? Nah, hal-hal yang seperti ini itu hanya akan banyak kita temukan ketika kita itu ada di lingkungan pondok pesantren. Sampai bisa lihat kalau di tempat lembaga pendidikan selain pondok pesantren tidak akan menemukan misalnya guru matematika kamu kirim Fatihah karo Kanjeng Nabi, ora mungkin. IPS. Hatta kuwi jenenge madrasah aliyah. Nuiman pisan. Ya rusak. Manfaat. Loh, kalau kita bicara soal siapa yang kemudian menemukan matematika, aljabar, ini ya seorang ahli bidang ilmu agama Islam, seorang ulama, seorang alim. Kok ora gelem kok. Gitu? Pemenang dosenmu ya ora mungkin dosen. Dosen nang kuliah. Loh, kenapa kok enggak ada itu? Ya karena munculnya pendidikan yang ada yang seperti itu memang pelopornya kalau di negeri kita ini adalah kolonial. Bahasa Arabnya jenis muktamil, penjajah. Belanda, kolonial Belanda. Di sekolah mulai SL, mulai saya tadi SD kan. Yuk digawe jenjang, terus digawe nilai, kalau bisa masuk akal ya kayak ngono. Keberhasilan seorang siswa dinilai dengan angka dan huruf uteke itu nanti. Gitu? Jenengan sing ora paham wae Bu ya, ora paham yo ben. Jelas aku ngene iki wae. Saya enggak bisa menerima sebuah kecakapan, sebuah malakah yang diberikan kesempurnaan oleh Allah pada seorang manusia kemudian dinilai hanya dengan angka dan huruf. Itu kalau nggak masuk akal. Ngomong standar kelulusan nasional misalnya nanggung ya lucu ya. Sehingga akan banyak kita temukan nilai IP-nya tinggi kan. Tapi tiba kena masyarakat lula apa. Terus kalau kita bicara wong pinter wong sing piye to? Manil kais orang yang pintar itu apa to? Karena nang hadis ana sing al-kais mantana nafsahu. Orang pintar itu orang yang mampu mengendalikan hawa nafsu. Pintar yak malake sundul langit ora tau diisi ruhaniyae. Nafsune ya kaya napa kuda liar. Wow, berapa nanti. Misalnya itu.
Kemudian ada yang mengatakan al-qais ma ya'rifu muqtadha halihi. Seorang yang pintar itu adalah orang yang tahu tempat di mana dia ada. Pintar, ipine nilainya apa? Tapi gak ngerti dia pas waktu itu di posisi mana, di tempat mana. Misalnya nang ngarepe komunitas napa masyarakat yang tidak mempunyai penghasilan atau apa. Dia ngomong ngecepis tentang soal teori ekonomi kan. Wah genah kan. Iya kan? Jadi kadang beda nganu ya, mboten pas nganu. Ya ala kulihal itu artinya menurut kula tidak kemudian kelulusan itu harus disederhanakan hanya dengan sebuah bubuan angka atau huruf itu loh. Tapi ini dikatakan lulus itu bisa ndak kemudian dia sebagai generasi penerus bangsa ini itu memberikan solusi-solusi misalkan, atau paling tidak memberikan bangunan, konstruksi bangunan kembali tentang baiknya bangsa, baiknya ya nek rasa gedul-gedul rasa apa, tapi apa lingkungannya. Misalnya kayak gitu. Maka kemudian napa nek di ya namanya nganu, ini ya wis pancen nganu. Napa nggih? Taklim dan tarbiyah itu beda. Ngoten nggih? Pendidikan dan pengajaran itu beda. Sekolah-sekolah yang ada ini adalah semua pengajaran, bukan pendidikan. Kok bisa? Iya. Adanya pendidikan atau tarbiyah itu hanya di pesantren. Karena full 24 jam alaqah batinnya seorang kiai kepada sang anak didiknya itu terus ada. Santri ketok nyimpang dik kiai ini ngomong, aja ngono Kang. Pengurus kadelekke. Adanya hanya di pesantren. Ya kan? Mulai seko turu ketuk tangi turu kiai ngawasi. Bahkan malam kak santrine turu kiai ini ratu ndongake piye supaya santrine sesuk dadi wong sing bejo ngawek bisa manfaat ilmune barokah lho kuwi kiai. Lah kalau kemudian guru sekolah yang ada atau dosen apa yang ngono kuwi. Bali saka kuliah ya tuh wis bablas sak. Ya 1001 ya ono lah. Dosen sing jebolan pesantren ya tetep ndongake mahasiswane. Tapi dalam tata sing etika itu tadi yang awal ya sudah tidak akan kita lihat misalnya ndongake Fatihah kan Nabi ngono kan. Masalahnya ngerti apa pintu ya suka awake dhewe. Niku sing repot. Nggih.
Maka di akhir zaman itu sudah banyak para ulama memprediksi akan ada ilmu yang sifatnya hanya napa? Riwayah, bukan wirasa. Atau ilmu yang sifatnya dirasah tapi tidak bukan wirasa. Jadi banyak orang yang menguasai ilmu itu hanya karena belajarnya, karena periwayatan untuk belajar, tapi bukan karena wirasa, warisan dari para pembawa agama ini. Wa wirasatu minal anbiya. Tapi yang pokok masih ngono ya kowe kudu tetep, nggak ada jalan yang paling utama kecuali di dunia ini kita belajar. Ta'alum, nggih. Niku jalan yang paling apik kanggone menungso menurut kowe. Ada di kaya apa kowe kudu nganggo ilmu soalé panjenengan, nggih. Makanya tetep itu harus masuk. Wis rasa ketuk wirasah utawa diosah wis rasa ketuk. Coba esuk lah. Besok kowe bakal tekan dhewe. Oh bener sing dikandak iki. Buya iku bener. Contoh ngene. Ilmu dewasa ya seperti kita ini belajar ini kisah dewasa. Bagaimana kemudian kita mendapatkan input pengetahuan tapi dengan model pembelajaran atau membaca, ini jenenge ilmu dewasa. Ilmu yang hasil dari dewasa itu ya cepat hilang, cepat entek ketika yang mengkonsumsi banyak. Nek gak percaya buktekno. Saya banyak bertemu dengan kaum akademisi, entah itu sing profesor, doktor, entah itu sing aktivis mahasiswa, atau bahkan para mubalek dari pondok-pondok pesantren. Buya sering ketemu. Niku kula tingali. Ketika ilmunya itu kemudian dibutuhkan konsumsinya itu banyak, itu ya entek. Buktinya apa? Contoh misalnya, ada dekan spesialis atau dosen spesialis ilmu, misalnya sosial, sering diundang seminar. Engko lak metune ya ming kuwi wae, ora. Diundang nang kene metune ku, diundang nang kono metune ku, diundang. Begitu juga para mubalek. Wajabiah misalnya ping 7 apa ping 8. Wis temane ya muncule ning kuwi digawa-gawa kono. Karena apa ilmunya dewasa. Ana kabeh dikai beda. Suwe-suwe entek. Wis ora payu ae. Nggih mboten? Itu ilmu dewasa. Lan sing ilmu wiwaya apa? Wirasa. Kalau yang ilmu wirasa warisannya beda. Tidak akan habis. Karena itu akan diberikan langsung lidawil irfan. Maka konteks di dalam Al-Quran itu ada yatadzakkaruna fi khalqis samawat wa yatadzakkaruna fi khalqis samawat. Yatadzakkaruna qu'udan qiyama wa qu'udan wa ala junubim wa yatafakkaruna fi khalqis samawat.
Ada yang olah pikir, ada yang kemudian dengan zikir. Ini beda. Sing pikir itu nanti arahnya kepada al-burhan, dalil dalam akal. Kalau yang zikir itu al-irfan, pengetahuan di lubuk hati nurani, menimbulkan yang namanya hakul yakin, ainul yakin. Tapi kalau yang berdasar dari akal dan panca indera kita, ini akan nantinya hanya menjadikan al yakin saja, tidak sampai hakul yakin atau ainul yakin. Wujudnya apa? Perjalanan misalnya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pada waktu itu ya banyak hatta orang yang sudah masuk Islam di masa Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tapi karena hanya ditumpukan memahami Isra Mi'raj itu dengan akalnya, ya akhirnya malah murtad karena nggak percaya. Ada sing wong kafir tambah ngolok-olok Muhammad Majnun misalnya. Enggak piye, secara realita nggih asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Itu hanya dibatasi waktu dengan kata lailan. Lailan asalnya malam. Seka Baitullah, seka Mekah. Seka Mekah nuju nang Masjidil Aqsa sing ana Yerusalem. Itu Nabi berangkat habis sholat, habis maghrib, waktu maghrib. Pulang ke Baila subuh. Padahal nek ditempuh nggo perjalanan darat pada waktu itu. Wong dhisik ya ngono mobil, ngono pesawat. Nah, aku makanya nganggone perjalanan darat. Gonto misal. Itu 7 hari 7 malam itu gek sak jalan. Antara Mekah ketuk Yerusalem. Ke Palestina. Lah wong kan nek tumpuane ming akal, ya tidak akan sampai. Pengetahuan yang diterima oleh akal tidak akan sampai. Tapi orang yang kemudian kuat imannya karena sebab dia itu sering olah dzikir bersama Nabi. Siapa? Sahabat Abu Bakar. Langsung taslim. Sahabat Abu Bakar yang pertama itu iman nang Isra. Beberapa sahabat yang lain ini ya saya bertanya-tanya. Ngoten nggih. Upama sahabat sing rapat kuat iman murtad malah. Nah, ngoten lho. Nah, dari sini kula mongke yang mewariskan mengasah dalam bidang ini hanya pondok pesantren. Wah, mulyane. Paham ya? Jadi sampean tekun itu harus ada namanya. Satu ketika pernah ada diskusi multaqal alam wonten Mesir. Niku sing diangkat dadi ketua muktamirin, ketua perkumpulan kiai ulama-ulama sealam itu adalah profesor doktor di Mesir. Kemudian ada seorang
ulama sepuh niku tanya. Inti soal ya Syekh. Ayo soal. Kula ada pertanyaan. Apa pertanyaan? Saya mau tanya, karena dia melihat seorang ketua profesor doktor itu didadekke ketua ulama-ulama sedunia dalam pertemuan itu ono fakhor, ono sifat banggane. Niki seorang ulama yang notaben adalah orang yang solih dan ini merasa wah iki apik wong ngono. Makanya dia bertanya, takoni. Kanjeng Nabi nu sedo. Nabi itu meninggal, kemudian dimandikan oleh para sahabat. Saya tanya pada sampean, air basuhan untuk memandikan Nabi itu larinya kemana? Niku di tahun terjadi ini, diskusi ini atau pertanyaan ini di tahun belum lama, sekitar ya 60-70-an di Mesir. Nek nang kene enten Buya Hamka. Itu satu letting dengan Buya Hamka Kiai itu. Tapi di Mesir. Sakroni, saya sakroni. Tanya. Lah sing dadi ketua muktamar ulama lan kiai sak donya kuwi mau akhirnya bingung. Padahal gelare profesor doktor. Dene. Dia langsung jawab, kasih saya waktu, besok saya akan jawab. Ayo sing takon misal sakone ngendika, fadhlu monggo. Begitu keluar dari ruang pertemuan wis langsung mlebu nang kamar. Kabeh kitab digoleki. Mahot kitab, mawajik kitab, buku-buku kitab, diwacane ora ketemu. Banyune, kumbane utawa sing ngedusi Kanjeng Nabi untuk memandikan Nabi itu larinya kemana ini? Ngerti. Ora. Saking lelahe akhirnya keturon. Turon akhirnya ngimpi. Ngimpi itu didatangi kalih Kanjeng Nabi, dirawuhi kalih Kanjeng Nabi. Kalih wong lanang sing nggawa obor. Lajeng kiambake teng ngimpi niku, alhamdulillah Rasulullah panjenengan rawuh. Isi ketua muktamar tadi ya. Ngene niku. Sing gelare profesor doktor. Ana Kanjeng Nabi niku. Ana apa? Kula niku gadah pertanyaan dereng saged kula jawab. Jenengan yen pecah pas wekdal dipun mandhekaken niku toyone lajeng miline teng pundi? Atau mlajare teng pundi? Kanjeng Nabi lah jawab terus meneh. Oh kuwi sing iso jawab wong lanang iki lho sing nganggo obor iki. Kanjeng Nabi. Takon. Sing ketua muktamar tadi itu tanya. Teng pundi Syekh? Dijelaske karo saya. Dadi banyu sing kangge ngedusi Kanjeng Nabi niku nyiramke jasate Kanjeng Nabi niku begitu mili nguap dados embun.
Setiap tetesan embun niku nyebar sak alam dunia ini, dan setiap tanah, jengkal tanah atau bumi sing kena tetesan embune bekas siwame nggunyirami Kanjeng Nabi mesti dadi masjid. Dijawab ngene. Makanya masjid-masjid yang ada dimanapun tempat itu berarti ya wis ketetesan napa embun yang dari asalnya air untuk basuh pas waktu jenazah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wah seneng banget oleh jawabannya. Ayo tangi kumika tani seneng matur sunnah. Wah seneng, wah sesuk aku seneng. Tenan, begitu sampai pertemuan selanjutnya hari berikutnya itu kiambake masuk nang ruangan langsung takon. Ayo Sail, ayo Nasail, endi sing takon? Aku siap jawab. Syekh Mustafa Al-As'awan niku muncul. Kula Syekh, napa jawabane? Jawabane banyu kuwi nguap dadi embun, bangunan iso netes nang bumi. Lah setiap tetesan embun yang berpijak di bumi itu dadi masjid. Sing ngendika sinten niku? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena dia mimpi ketemu Kanjeng Nabi. Saya sakwani ngendika ngapusi sampean. Ngapusi sampean. Iku jawaban niku saka Kanjeng Nabi, ning jawaban niku saka wong lanang sing nganggo obol. Dhek kaget ketemu itu. Loh kok ngerti sampean? Sampean ngerti impenku saka ngendi? Sing nggawa obol kuwi aku. Lah ini perbedaane wong yang punya kapasitas napa ilmu wirasah kalih dirasah. Paham? Sing mantep kan dadi wong pondok lanang iki. Nggih. Akeh banget, kathah banget cerita-cerita ngeten niku. Kathah sanget. Wa anta adadat ad-dus wallahu a'lam bishawab.